di Cassandra Dalius untuk ngadau mantad Watas Ranau 2022. Hahangai ko di tavanus, minogivang ko diti ginavo ku, do guminavo dino, hinuduk nu, iziau no. Pounsikou di poguhatan, tonggungan nopo songulun duta do CN nga popokito koponsolan manamong tungkus tinaru kumaa sukod wagu, popointalang ogumu komogoton soira mingoos kumaa id agrotourism, papasarapak sunduan momogompi mamantang sandad posorili kumaa toinsanan. Om oinsanan diti milo wonsoyon maya kempen om media elektronik. Pounsikou. Iziau no.